Il y a fort longtemps, dans un petit village côtier de l'Afrique de l'Ouest, vivait un jeune pêcheur du nom de Kofi. Il n'était ni le plus fort ni le plus riche, mais il possédait une chose rare, un cœur silencieux qui écoutait tout ce que le monde avait à dire. Les anciens du village disaient souvent « les ancêtres murmurent encore, mais seuls ceux qui se taisent peuvent les entendre ». Mais Kofi ne comprenait pas encore ces paroles. Un soir, le vent soufflait étrangement chaud. Kofi, comme chaque nuit, prit sa petite pirogue et partit en mer. La lune brillait haut, mais les étoiles semblaient avoir disparu. Soudain, une bourrasque tourna sur elle-même et l'enveloppa. Ce n'était pas une tempête normale, elle ne faisait pas peur. Elle chantait « Kofi, Kofi !» Il ne savait pas s'il rêvait. Il tenta de ramer, mais les vagues devenaient douces, comme si elles portaient sa barque sans effort. Il s'endormit, bercé par une force invisible. À l'aube, une île inconnue se dressa devant lui. Petite, encerclée de brume, aucune carte ne l'avait jamais mentionnée. Kofi posa pied sur le sable blanc et aussitôt, un frisson remonta le long de sa colonne. Le sol semblait vivant, il vibrait et murmura « Bienvenue, enfant du silence ». Intrigué, Kofi s'avança. La végétation dansait sans vent, les oiseaux le fixaient sans chanter. Il marcha jusqu'à une clairière où un grand fromager se tenait, aussi large qu'une maison. Sous l'arbre, un cercle se forme dans le brouillard. Des silhouettes apparurent une à une. Elles n'étaient pas effrayantes, elles étaient familières. Des femmes au port majestueux, des guerriers en pagne, des enfants aux yeux anciens. Une vieille voix s'éleva, posée comme le tam-tam du soir. « Nous sommes ceux que votre peuple a oubliés. Jadis, chaque enfant connaissait nos noms. Aujourd'hui, plus personne ne nous chante. » Kofi tomba à genoux. Il comprenait enfin. Le chant de la mer, la voix du sol, les murmures, c'était eux. Une femme aux tresses d'argent s'approcha de lui. Elle portait un collier en perles d'os et d'ambre. Elle dit « Emporte ce collier, Kofi. Il contient nos noms, chante-les, raconte notre histoire, car tant que l'on parle de nous, nous ne sommes pas morts. » Elle posa le collier sur sa poitrine. Il sentit son cœur battre au rythme d'un tambour ancien. Ses larmes coulèrent sans bruit. Le lendemain, l'île avait disparu. Kofi flottait au milieu d'une mer calme. Sa pirogue était intacte. Autour de lui, les dauphins chantaient et des poissons colorés sautaient dans la lumière du matin. Quand il atteignit le rivage, personne ne croyait son histoire. Du moins, pas encore. Ce soir-là, Kofi fit quelque chose de rare. Il alluma un feu au centre du village et appela tout le monde à s'asseoir. Il sortit le collier et dit « Voici les noms des premiers, voici les chants perdus, voici les visages que le vent a effacés. » Puis, il se mit à chanter. Sa voix n'était pas belle, mais elle vibrait avec des siècles de mémoire. Peu à peu, les anciens se mirent à pleurer. Les enfants, eux, écoutaient en silence, comme si une langue oubliée leur était revenue. Cette nuit-là, le ciel était plus étoilé que jamais. Et si tu avais regardé très attentivement, tu aurais vu là-haut les ancêtres sourire. Ils n'étaient plus seuls, quelqu'un quelque part se souvenait encore.